Haleluya, shalom, shalom, selamat petang, jemaat yang dikasihi Tuhan, khususnya untuk jemaat Center City, secara amnya untuk jemaat-jemaat yang di luar sana yang mengikuti perkembangan Mezbah Doa Center City. Kami sangat bersyukur dan berterima kasih di atas kesetiaan Anda semua, kerana sehingga hari ini, sejak COVID, sehinggalah hari ini Anda tetap setia mengikuti Mezbah Doa Center City, karena doa itu adalah menjadi satu kewajiban bagi kita yang masih bernafas. Dan saya sangat bersyukur kerana Anda semua telah memberikan waktu sejam saja, tidak lama, sejam untuk kita berkumpul di dalam talian ini. Dan inilah kesempatan yang kita ada. Walaupun secara fizikal kita tidak bertemu, tetapi platform hikmat Tuhan telah berikan. Maka Zoom ini kita berterima kasih sekali lagi karena kita dapat berkumpul ya. So, terima kasih untuk semua. Thank you so much for your time. Kita terus berdoa juga. Sekiranya yang mengikuti siaran ulangan ya. Kita ada siaran ulangan pada hari esok seterusnya, jam 8 malam. Sekiranya Anda tidak dapat join malam ini, Okey, jangan rasa kecil hati ataupun tertinggal. Okey, kita selalu memberi kesempatan untuk setiap kita untuk sama-sama mendengar bahan doa yang kita akan doakan pada malam ini. So, walaupun doa malam ini didoakan oleh pribadi-pribadi tertentu, tetapi suara kita walaupun tidak didengar, pasti itu juga akan memberi impak dalam atmosfer. So, tetap beriman, tetap percaya, tetap yakin. Doa-doa kita Tuhan sentiasa dengar. Kasih Tuhan itu sungguh besar dalam hidup kita. Haleluya. Dan untuk maklumat kita bersama, Pastor Ding tidak bersama dengan kita pada petang ini, karena beliau juga ada satu pelayanan yang harus uruskan. So, kami sangat bangga kerana Pastor ataupun Bapa Rohani Center City kita begitu hebat melayani di ladang Tuhan. So, maka hari ini kita akan sama-sama diberkati melalui perkongsian firman Tuhan yang dikongsikan oleh isteri beliau ataupun juga Ibu Rohani Center City. Haleluya, puji Tuhan. Dan sekali lagi saya ingin jemput ya untuk semua kita. Kalau jika Anda tidak keberatan, boleh forwardkan link Zoom ini kepada sahabat-sahabat kita, okay? Saudara kita, keluarga kita, di mana saja. It's okay. Kita send saja link. Sama ada mereka masuk ke tidak masuk, it's okay. We just continue to pray, okay? Supaya satu hari nanti mereka juga akan dahaga dan lapar untuk turut serta dan mencari wajah Tuhan. Haleluya. Saya berdoa dan saya berharap semua kita sihat, okay? Kita sihat, kita semakin hebat, dan kita akan persiapkan hati kita sebelum kita mulakan mezbah doa kita pada petang ini. Sekali lagi saya ingin jemput Brother Roland yang juga merupakan pemimpin gereja Center City untuk memimpin kita dalam doa pembukaan. Dengan ini saya ingin jemput Brother Roland. Haleluya, puji Tuhan. Haleluya, shalom semua. Pasti hari ini kita dalam keadaan yang baik, sehat, dan pastinya dilindungi oleh Tuhan. Mari kita berdoa bersama, kita menyerahkan persekutuan doa, mezbah doa kita malam ini. Pasti Tuhan dengar doa kita. Haleluya. Thank you Lord, thank you Jesus. Oh, terpujilah namamu Tuhan, Allah yang dahsyat, Allah yang luar biasa. Terima kasih Bapa atas kesempatan yang Tuhan berikan buat kami. Pada malam ini Tuhan kami dapat berkumpul bersama dengan satu tujuan untuk berbicara dengan Engkau Tuhan. Dan kami bersyukur pada hari ini kami ingatkan bahwa Tuhan begitu baik memberi nafas baru. Dan kami bersyukur pagi hari ini Tuhan Kau telah bersama kami dari pagi tadi hingga saat ini. Dan biarlah segala sesuatu yang kami lakukan nama Tuhan dimuliakan. Jadikan kami terang Tuhan, jadikan kami garam Tuhan. Dan dimanapun kami berada, menjadi saksi Tuhan. Oh, terima kasih Bapa. Terima kasih Bapa. Kami juga ingatkan, sebentar kami mau berdoa, ingin angkatkan beberapa perkara doa. Dan kami saat ini Tuhan, bukan sekadar hanya melalui kata-kata, tetapi lahir dari hati kami yang mendalam. Dan mengangkat beberapa perkara doa ini. Dan kami minta Tuhan, mohon belas kasihan Tuhan, kiranya Engkau mendengar setiap doa kami. Engkau mendengar, Engkau melihat hati kami Bapa. Oh haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur atas kesempatan yang Tuhan berikan buat kami
meskipun kami jauh di antara satu sama lain, tapi Engkau satukan kami lewat doa. Kau satukan kami di dalam Roh Bapa. Terima kasih Tuhan, dan mau berdoa memberkati setiap hamba Tuhan yang akan menjadi pendoa pada saat ini. Kau berkati dengan luar biasa, berkati keluarga mereka, pekerjaan, dalam pendidikan mereka, dan juga khusus berdoa untuk Leslie mengucapkan firman Tuhan. Dan kasih karunia hikmat dan keberanian Tuhan atas dia. Dan mau berdoa dari mula hingga akhir persekutuan kami, dan kami tidak mau mencuri kemuliaan Tuhan, dan biar apapun nama Tuhan dimuliakan. Berkati Tuhan seluruh jemaat kami. Kami ingatkan juga Pastor Ding, Tuhan juga berkati pelayanannya pada malam ini Tuhan. Tuhan, kami bersyukur. Kami ingatkan satu ayat dalam Yohanes 14 mengingatkan kami, Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Sekiranya kamu mengenal aku, pasti kamu juga mengenal Bapakku. Sekarang ini kamu mengenal dia dan kamu telah melihat dia. Tuhan, kami aminkan firman Tuhan pada malam ini hanya melalui Yesus. Dan biarlah lewat doa-doa kami yang kami panjatkan pada malam ini, akan terjadi breakthrough, akan terjadi mujizat, akan terjadi kelepasan, akan terjadi urapan Tuhan, akan mengalir dan memberkati tanah kami, khususnya negeri Sarawak Bapa, secara amnya Malaysia Bapa. Terima kasih Tuhan, ini doa kami di dalam nama Tuhan Yesus. Kami telah berdoa, semuanya percaya katakan, amin, amin, dan amin. Terima kasih. Hidupku ada di tangan-Mu, Kau beri rancangan yang terindah, tak hanya yang baik saja yang ku terima. Walau tubuhku diremukkan, walau jiwaku terkoyakkan, pujianku takkan terhentikan. Roh-Mu yang memberi
Haleluya. Thank you kepada Brother Frankie yang telah menyediakan satu lagu penyembahan. Setelah kita mendengar lagu penyembahan sebentar tadi, sungguh jelas perkataan bersyukur. Kita selalu mendeklarasikan setiap hari adalah hari yang baik. Hari ini hari yang sangat baik. Walaupun kita lalui banyak cabaran hidup, mungkin bangun pagi, setelah masuk ke tengah hari ada cabarannya, masuk ke petang ada cabarannya, tapi cabaran itu dapat diatasi. Bila kita mendeklarasikan hari kita adalah harinya untuk Tuhan. Dan apa jua kita alami, sentiasa bersyukur. Kita puji Tuhan ya untuk penyembah-penyembah sebentar tadi yang telah menyediakan satu lagu. Mengingatkan kita bahwa Tuhan yang kita sembah sentiasa melihat kita, karena hidup kita adalah biji matanya. Haleluya, puji Tuhan. Tanpa membuang masa, saya ingin menjemput yang akan memperkongsikan firman Tuhan pada petang ini, yaitu istri Pastor Ding sendiri, ataupun Ibu Rohani Center City. Dengan ini saya ingin jemput Sister Leslie ya, untuk bersama-sama kita diberkati dengan firman yang akan disampaikan. Haleluya, all yours Sister Leslie. Okay, thank you Bro Sanjay. Jadi shalom untuk kita semua. Jadi malam ini saya akan berkongsi sedikit renungan firman Tuhan yang ada di dalam hati saya untuk kita semua dan juga untuk diri saya secara pribadi. Jadi saya akan kongsikan slide. Oke, malam ini saya akan berkongsi ataupun kita akan merenung bersama-sama di dalam Oke. Kita akan merenung bersama-sama di dalam kitab Esther, pasal yang kedua, ayat yang pertama hingga ayat yang ke-17. Jadi ini yang ada di dalam hati saya untuk kita belajar bersama-sama, kita renungkan bersama-sama pada malam ini. Kita berdoa supaya Roh Kudus yang akan berbicara lewat firman Tuhan di dalam Esther pasal yang kedua ayat yang pertama hingga ayat yang ke-17. Jadi terlebih dahulu sebelum itu saya mengucapkan terima kasih untuk Bro Sanjay, Bro Frankie dan juga Bro Roland yang telah melayani kita sebentar tadi dalam mesbah doa. Dan mari kita lihat di dalam buku Esther, ayat yang pertama. Yang pertama, sesudah peristiwa-peristiwa ini, setelah kepanasan murka Raja Ahsyarus surut, terkenanglah baginda kepada Wasti dan yang dilakukannya, dan kepada apa yang diputuskan atasnya. Ayat yang kedua, maka sembah para bidwanda raja yang bertugas pada baginda, hendaklah orang mencari bagi raja gadis-gadis, iaitu anak-anak dara yang elok rupanya. Hendaklah raja menempatkan kuasa-kuasa di segenap daerah kerajaannya, supaya mereka mengumpulkan semua gadis, anak-anak dara yang elok rupanya di dalam benteng Susan, di balai perempuan, di bawah pengawasan Hegai, sida-sida raja, penjaga para perempuan, hendaklah diberikan wangi-wangian kepada mereka. Ayat yang keempat, dan gadis yang terbaik pada pemandangan raja, baiklah dia menjadi ratu ganti Wasti. Hal itu dipandang baik oleh raja dan dilakukanlah demikian. Pada waktu itu ada di dalam benteng Susan seorang Yahudi yang bernama Mordekai bin Yair bin Simei bin Kish seorang Benjamin, yang diangkut dari Yerusalem sebagai salah seorang buangan yang turut dengan Yekonya, Raja Yehuda, ketika ia diangkut ke dalam pembuangan oleh Raja Nebukadnezar, Raja Babel. Mordekai itu pengasuh Hadasa, yakni Esther, anak saudara ayahnya, sebab anak itu tidak beribu bapa lagi. Gadis itu elok perawakannya dan cantik parasnya. Ketika ibu bapanya mati, ia diangkat sebagai anak oleh Mordekai. Ayat yang ke-8,
Setelah titah dan undang-undang raja tersiar dan banyak gadis dikumpulkan di dalam benteng Susan di bawah pengawasan Hegai, maka Esther pun dibawa masuk ke dalam istana raja di bawah pengawasan Hegai, penjaga para perempuan. Maka gadis itu sangat baik pada pemandangannya dan menimbulkan kasih sayangnya, sehingga Hegai segera memberikan wangi-wangian dan pelabur kepadanya, dan juga 7 orang dayang-dayang yang terpilih dari isi istana raja. Kemudian memindahkan dia dengan dayang-dayangnya ke bagian yang terbaik di dalam balai perempuan. Esther tidak memberitahukan kebangsaan dan asal-usulnya kerana dilarang oleh Mordekai. Tiap-tiap hari berjalan-jalanlah Mordekai di depan pelataran balai perempuan itu untuk mengetahui bagaimana keadaan Esther dan apa yang akan berlaku atasnya. Tiap-tiap kali seorang gadis mendapat giliran untuk masuk menghadap Raja Ahasuerus, dan sebelumnya ia dirawat menurut peraturan bagi para perempuan selama 12 bulan, sebab seluruh waktu itu digunakan untuk pemakaian wangi-wangian, 6 bulan untuk memakai minyak mur, dan 6 bulan lagi untuk memakai minyak kasai serta lain-lain wangi-wangian perempuan. Ayat yang ke-13, lalu gadis itu masuk menghadap raja, dan segala apa yang dimintanya harus diberikan kepadanya untuk dibawa masuk dari balai perempuan ke dalam istana raja. Pada waktu petang ia masuk dan pada waktu pagi ia kembali. Tetapi sekali ini ke dalam balai perempuan yang kedua, di bawah pengawasan Sasgas, sida-sida raja penjaga para gundik. Ia tidak diperkenankan masuk lagi menghadap raja, kecuali jikalau raja berkenan kepadanya dan ia dipanggil dengan disebutkan namanya. Ketika Esther, anak Abihail, yakni saudara ayah Mordekai yang mengangkat Esther sebagai anak, mendapat giliran untuk masuk menghadap raja, maka ia tidak menghendaki sesuatu apapun selain daripada yang dianjurkan oleh Hegai, sida-sida raja penjaga para perempuan. Maka Esther dapat menimbulkan kasih sayang pada semua orang yang melihat dia. Demikianlah Esther dibawa masuk menghadap Raja Ahasuerus ke dalam istananya pada bulan yang ke-10, yakni bulan Tebet, pada tahun yang ke-7 dalam pemerintahan Baginda. Maka Esther dikasihi oleh Baginda lebih daripada semua perempuan lain, dan ia beroleh sayang dan kasih Baginda lebih daripada semua anak dara lain, sehingga Baginda mengenakan mahkota kerajaan ke atas kepalanya dan mengangkat dia menjadi ratu ganti pasti. Okey, jadi saya merenung firman Tuhan ini dan saya bertanya kepada satu persoalan yang datang kepada saya adalah apa yang ada pada Esther untuk menjadi pilihan raja. Jadi di dalam teks firman Tuhan ini ada 2 hal yang saya pelajari. Okey, yang pertama adalah Esther memiliki kemurahan Tuhan. Jadi ataupun dalam bahasa Inggeris adalah God's favor ataupun God's grace. Sehingga apabila raja melihat Esther, dia berkenan kepada Esther. Jadi itu adalah sesuatu yang datang daripada Tuhan sendiri. Yang kedua, bahagian yang ada pada Esther adalah Esther tunduk ataupun Esther punyai satu, saya melihat di dalam firman ini, Esther mempunyai satu hati yang dia submit. Okey, dia submit, dia dalam bahasa mungkin kalau kita boleh translate dalam bahasa Melayu, dia tunduk, dia punya hati yang tunduk, dia punya hati yang berserah, dia punya hati yang dia patuh. Okey, dan kita boleh lihat ini di dalam ayat yang ke-15. Okey, kita lihat di dalam ayat yang ke-15 di sini, ketika Esther mendapat giliran untuk masuk menghadap raja,
maka ia tidak menghendaki sesuatu apapun selain daripada yang dianjurkan oleh Hegai. Jadi kita lihat di sini, sewaktu Esther ini dia masuk menghadap raja, satu yang dia mau ataupun yang dia bawa untuk masuk menghadap raja itu adalah sesuatu yang dia pelajari, daripada Hegai sendiri. Hegai ini kalau kita lihat, Hegai ini diberi satu tanggungjawab ya untuk kalau kita lihat di ayat yang sebelumnya, dia adalah penjaga para perempuan. Hegai ini kalau kita lihat di dalam di ayat yang ke-9. Hegai, ayat yang ke-8 mungkin di sini. Di mana Hegai ini Hegai ini adalah yang mengawasi para perempuan yang dibawa masuk ke istana raja. Jadi bila saya merenungkan ayat firman Tuhan ini, Hegai ini pasti dia tahu apa yang raja suka dan apa yang raja tidak suka. Dan di dalam kita lihat di dalam semasa Esther menghadap raja, dia tunduk kepada ajaran-ajaran ataupun mungkin training, latihan yang diberi oleh Hegai. Selama mereka dalam selama dalam pengasuhan tu kan, mereka di dalam pengasuhan selama beberapa waktu. Jadi saya lihat di sini, di dalam ayat yang ke-16 ini, jadi semasa Esther tu dia menghadap raja, dia berkenan kepada raja bukan kerana satu adalah memang dia memiliki kemurahan Tuhan itu dalam hidupnya. Yang kedua juga dia punya satu hati yang tunduk kepada seseorang yang diletak di atas dia. Dan di sini kita lihat itu adalah Hegai. Bila dia menghadap raja, dia tidak membawa sesuatu yang dia mau bawa, tetapi dia bawa sesuatu yang Hegai sudah ajarkan. Dia membawa sesuatu yang apa yang dicadangkan, diajarkan oleh Hegai, semasa dalam pengasuhan itu. Sehingga ini menimbulkan kasih sayang pada semua orang yang melihat dia, terutama kepada raja itu sendiri. Jadi saya saya melihat ini adalah dua hal yang juga kita boleh lihat sesuatu yang penting dalam hidup kita sebagai anak Tuhan, di mana kemurahan Tuhan itu kita memerlukan kemurahan Tuhan itu dalam kehidupan kita. Yang kedua, dalam kehidupan kita sehari-hari, baik itu dalam keluarga kita, dan juga di dalam hubungan kita suami isteri, dengan ibu bapa dengan anak, ataupun kita sebagai pekerja dengan majikan, ataupun kita sebagai majikan dengan orang bawahan kita, kita harus punya satu hati ataupun attitude, yaitu kita harus juga tunduk. Kita harus juga submit kepada mereka yang di atas kita, mereka yang Tuhan telah tempatkan di atas kita. Terutamanya kalau kita berada dalam satu situasi di mana mungkin kita kurang senang dan kita mau memberontak, tetapi kalau kita boleh mengawal diri kita, kita boleh menguasai diri kita boleh tunduk, dan mula melihat sebenarnya, ataupun kita tidak terus beremosi sehingga kita marah, mengeluarkan kata-kata yang tidak baik ataupun melakukan sesuatu yang tidak baik kepada orang, tetapi kita ataupun kepada majikan kita, kepada superior kita, kepada suami kita, isteri kita, anak-anak kita, tapi kita punya satu hati di mana, atau satu attitude di mana kita tunduk, kita berserah. Jadi itu yang saya mau kongsikan kepada kita pada malam ini. Saya tidak panjang yang saya mau kongsikan, cuma dua hal yang saya lihat di sini dalam kehidupan Esther, yaitu yang pertama kemurahan Tuhan,
Yang kedua adalah submission ataupun submitting spirit, submitting heart. Okay, sehingga dia berkenan kepada raja yang memerintah pada masa itu. Jadi saya berharap perkongsian ini sedikit sebanyak memberkati kita semua. Kita boleh renung-renungkan selepas ini dan supaya biar Roh Kudus sendiri akan berbicara kepada kita bagaimana kita boleh mengaplikasikan dalam kehidupan kita. Ya. Mari kita berdoa bersama-sama dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Haleluya, Lord Jesus. Bapa di surga, Tuhan, terima kasih untuk firman-Mu pada malam ini. Dan Tuhan, kami berdoa Bapa di surga supaya Roh Kudus yang menjadi guru kami, yang akan memimpin kami Tuhan untuk lebih dalam mengerti firman-Mu Tuhan Yesus tentang kehidupan Ratu Esther. Bagaimana Bapa di surga, kehidupannya Tuhan berkenan Bapa di surga kepada Raja yang memerintah pada masa itu. Hamba berdoa Tuhan, mohon Bapa di surga supaya Roh Kudus Tuhan yang akan membuka mata rohani kami, yang akan membuka telinga rohani kami, supaya kami dapat lebih lagi mengerti, bahkan lebih lagi mendengar suara Roh Kudus tentang firman-Mu ini Tuhan. Bapa di surga, hamba juga mau berdoa Tuhan, buat setiap anak-anak-Mu Tuhan yang bergabung di dalam mesbah doa pada malam ini, maupun yang menonton ataupun yang menyertai secara online. Tuhan, dimanapun kami berada, kami percaya Tuhan Engkau tidak terbatas untuk memberkati kami. Hamba berdoa supaya kemurahan Tuhan itu menjadi nyata di dalam kehidupan kami, menjadi nyata di dalam keluarga kami, menjadi nyata di dalam pekerjaan kami, di dalam pengajian kami. Kami mohon kepadamu Tuhan, Bapa, supaya kemurahan Tuhan itu Tuhan yang kami alami sepanjang kehidupan kami di bumi ini. Dan Tuhan, kami juga berdoa kepadamu ya Bapa, berikan kami Tuhan hati yang tunduk terlebih lagi kepadamu ya Bapa di surga sebagai Tuan dan Raja kami. Kami mohon Tuhan supaya Bapa di surga kami juga belajar untuk saling menundukkan diri satu dengan yang lain, saling menghormati satu dengan yang lain, punya hati yang tunduk di hadapan-Mu Tuhan Yesus, hati yang patuh kepadamu ya Bapa di surga. Terima kasih Tuhan Yesus, karena Bapa di surga Tuhan yang akan terus Bapa di surga, Roh-Mu Tuhan yang akan terus berkarya di dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa karena penyertaan-Mu di dalam mesbah doa pada malam ini. Kami percaya doa-doa yang kami naikkan Tuhan, Engkau yang mendengar, Tuhan yang menjawab sesuai dengan kehendak-Mu ya Bapa. Terima kasih Tuhan, karena di dalam nama-Mu Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, Tuhan memberkati kita semua. Saya serahkan masa seterusnya kepada Bro Sanjay. Thank you Sister Leslie untuk perkongsian firman yang telah sebentar kita dengar bersama-sama ya. So thank you so much. Kita terus berdoa untuk Sister Leslie supaya terus diberikan hikmat, bertambahkan hikmat dan mendorong setiap kita bukan hanya saja untuk jemaat, mungkin juga untuk persekutuan wanita ataupun ibu-ibu ya, untuk terus encourage sama-sama melayani di ladang Tuhan. Terima kasih untuk dua perkara yang telah tersentuh, yaitu kemurahan Tuhan dan juga tetap submit ataupun submission kepada Tuhan. Thank you so much. Thank you so much. We are so blessed. Dan sekarang kita akan serahkan kepada pendua-pendua hebat Center City untuk kita sama-sama berdoa perkara pertama sehinggalah perkara yang keempat. Dengan ini saya jemput pendua pertama seterusnya. Oke, dipersilakan. Oke, shalom semua. Oke, untuk bahan doa pertama kita pada malam ini, yaitu permohonan dan kemasukan ke IPT. Oke, slide seterusnya. Oke, setelah menyelesaikan sekolah menengah, para pelajar biasanya akan disibukkan dengan persiapan untuk mendaftar di universiti yang diinginkan. Apalagi setiap pelajar tentu memiliki target IPT serta jurusan yang diimpikan selama ini. Setiap perjuangan untuk belajar pun telah ditempuh agar impian mereka menjadi kenyataan.
Namun ada satu perkara yang adik-adik tidak boleh lupakan, iaitu doa agar diterima di IPT yang diinginkan. Doa dan usaha haruslah dilakukan secara beriringan. Jika semua sudah dilakukan, maka tinggal menyerahkan segala keputusan hanya kepada Allah. Seterusnya, untuk firman Tuhan yang seiring dengan bahan doa ini, kita lihat pada Mazmur 138 ayat ke-8. Tuhan akan menyelesaikan bagiku, ya Tuhan, kasih setiamu untuk selama-lamanya. Janganlah kau tinggalkan perbuatan tanganmu. Poin-poin untuk bahan doa pada malam ini. Berdoa agar setiap permohonan anak-anak yang sudah tiba di bahagian IPT tempatan akan diproses dengan bijaksana dan penempatan yang bersesuaian. Poin yang kedua pula, berdoa agar Tuhan memberkati anak-anak yang akan melanjutkan pendidikan mereka di IPT di dalam beberapa bulan akan datang. Berikanlah mereka kekuatan kebijaksanaan untuk menghadapi cabaran dan rintangan yang mungkin mereka hadapi. Seterusnya, kita berdoa agar Tuhan menolong anak-anak membuat keputusan yang bijak tentang di mana mereka akan belajar. Poin seterusnya, doalah agar Tuhan akan menyediakan segala keperluan dalam proses pendaftaran dan sepanjang tempat perkuliahan. Dan poin yang terakhir, berdoa agar Tuhan memberikan orang yang tepat apabila anak-anak dan ibu bapa yang berada dalam persimpangan memilih tempat dan jurusan yang sesuai dengan anak-anak. Dan janganlah malu bertanya kepada jemaat gereja yang berada di bidang pendidikan. Okey. Mari kita berdoa. Saya akan pimpin dalam doa kita. Bapa kami di syurga, dimuliakanlah namamu. Bapa, berkatilah persekutuan kami secara online pada malam ini. Kau berkati juga mereka yang akan menonton secara ulangan. Tidak lupa juga kepada mereka yang tidak sempat hadir pada malam ini. Engkau berkati juga mereka, ya Bapa. Seiring dengan bahan doa pertama, iaitu permohonan dan kemasukan IPT, kami mengucap syukur kepada-Mu Tuhan atas keputusan yang telah mereka dapat tidak lama dahulu. Tuhan, mereka akan menjalani peringkat seterusnya dalam kehidupan mereka. Kami minta pada-Mu Tuhan agar permohonan anak-anak ke universiti ini, kolej maupun institut pengajian tinggi diproses dengan bijaksana. Kami juga berdoa agar anak-anak ini ditempatkan ke tempat yang sesuai dengan rencana-Mu Tuhan. Allah Bapa, Engkau tunjuklah jalan kepada mereka agar hala tuju mereka dalam memilih tempat pengajian mereka sesuai dengan kehendak-Mu. Engkau hantarlah Roh Kudus-Mu kepada mereka agar setiap keputusan yang mereka buat semuanya demi kemuliaan-Mu Tuhan. Bapa di syurga, Engkau berkatilah anak-anak ini dengan kekuatan dan kebijaksanaan dalam mereka menghadapi cabaran hidup sebagai seorang pelajar IPT. Engkau tunjukkan jalan yang benar kepada mereka dalam setiap rintangan yang akan mereka lalui semasa mereka di sana nanti. Bapa, kami tahu yang Engkau senantiasa menyediakan segala sesuatu kepada anak-anak ini, termasuk juga kepada ibu bapa mereka. Engkau berikan segala kekuatan secara emosi, fizikal, keuangan kepada mereka ini. Kami tahu jika kami meminta kepada-Mu Tuhan, Engkau akan menyediakannya. Sekali lagi, kami ingin berterima kasih kepada-Mu Tuhan atas keputusan yang telah diterima oleh anak-anak SPM 2022. Engkau terus bersama mereka dalam segala aspek hidup mereka, memberkati mereka, memberkati ibu bapa mereka, memberkati orang-orang sekeliling mereka. Ini semua kami mohon dalam nama Tuhan Yesus.
Amin. Kalau Sister Simon, saya rasa kita kena unmute. Halo, Shalom. Dapat dengar? Dapat dengar Sister Simon, thank you. Okay, okay. Okay, thank you Bro Lawrence dan thank you Sis Leslie untuk perkongsian tadi. Rasanya belum terlambat untuk saya ucap tahniah untuk anak-anak yang telah mengharungi SPM dengan jayanya. All the best dalam langkah seterusnya. Okay, seterusnya untuk bahan doa yang kedua. Ya, mungkin next slide. Okay. Okay, seperti yang kita dapat lihat tadi dalam gambar. Okey, untuk bahan doa yang kedua, kita doakan peralatan dan kelengkapan yang ada di gereja ada bertujuan untuk menyokong misi dan pelayanan gereja. Gereja dan pelayanan Tuhan diharapkan menjadi pengurus yang baik dari peralatan dan kelengkapan tersebut dan menggunakannya dengan cara yang sejalan dengan misi dan kegunaannya. Ini termasuk menata atau menyusun peralatan dan kelengkapan dengan bertanggungjawab, menjaganya untuk tetap kekal nilainya dalam rangka melayani masyarakat. Aset gereja juga dapat memiliki makna simbolik dan rohani. Contohnya, bangunan gereja selalu dilihat sebagai ruang suci yang menyediakan tempat ibadah dan perjumpaan jemaat termasuk juga peralatan dan kelengkapan yang ada di dalamnya. Firman Tuhan dalam Yesaya 31 ayat 5 bersabda, seperti burung yang berkepak-kepak melindungi sarangnya, demikianlah Tuhan semesta alam akan melindungi Yerusalem. Ya, melindungi dan menyelamatkannya, memeliharanya dan menjauhkan celaka. Amin. Okey, untuk doa. Marilah kita memohon perlindungan Tuhan atas peralatan dan kelengkapan gereja. Sepertinya sistem audio, sistem elektrik, sistem visual, laman sosial, media, gereja, perabot dan sebagainya. Tuhan adalah pemilik segala sesuatu. Amin. Dan kita percaya bahawa Tuhan akan menjaga apa yang telah dipercayakannya kepada BMCC khususnya. Sampai kedua, berdoa agar Tuhan melindungi bangunan kita dari kebakaran, vandalisme dan kerosakan lainnya. Jauhkan dari bencana alam. Berdoa agar Tuhan melindungi peralatan dan kelengkapan gereja dari pencuri. Mari kita berdoa juga agar Tuhan memberi hikmat kepada tim media dalam mengurus dan melayani dalam bidang media. Seterusnya, kita berdoa juga kepada Tuhan untuk perlindungan daripada penipuan dan skema yang ingin mengambil kesempatan melalui laman sosial media gereja. Tutup dan bungkus sistem media dan peralatan dan kelengkapan agar terpelihara dengan baik. Mari kita doakan juga agar Tuhan mengurapi dan menjaga setiap peralatan dan kelengkapan yang ada di gereja. Saya mohon juga untuk semua jemaat Tuhan dan keluarga BMCC untuk doakan keperluan 2 set komputer, 2 set skrin layar kerana sudah tidak berfungsi sejak minggu lepas disebabkan masalah teknikal. Ya, yang ingin saya share sedikitlah.
Bagi yang hadir pada hari ini, mungkin ada yang tak tahu, di belakang tabir, minggu lepas kita punya set komputer dengan skrin layar tu ada kerosakan sedikit disebabkan mungkin disebabkan oleh kilat. Okey. Oleh itu, mari kita berdoa bersama-sama. Saya akan pimpin kita dalam doa. Haleluya Lord Jesus. Haleluya Lord. Haleluya Tuhan. Terima kasih Allah Bapa yang pengasih. Sekali lagi Tuhan, kami umat-Mu Tuhan datang di hadirat kudus-Mu Tuhan Yesus. Oh Tuhan, dimanapun kami berada pada ketika ini Tuhan, kami mohon Tuhan agar penyertaan-Mu berada di tengah-tengah kami Tuhan. Haleluya Bapa. Kami berdoa Tuhan pada malam ini khususnya Tuhan untuk perkara doa yang kedua. Kami berdoa untuk peralatan dan kelengkapan gereja Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami diingatkan Tuhan dengan perkongsian daripada Sister Leslie Tuhan tentang kemurahan-Mu Tuhan, tentang kemurahan-Mu di dalam setiap pelayanan yang ada di BMCC Tuhan selama 12 tahun ini Tuhan. Kami dapat melihat Tuhan betapa besarnya kemurahan-Mu Tuhan di dalam BMCC Tuhan, gereja BMCC Tuhan. Kami percaya Tuhan, Engkau tidak akan putus Tuhan memberkati Tuhan gereja kami pada ketika ini Tuhan dan seterusnya Tuhan Yesus. Haleluya Tuhan. Kami berdoa Tuhan pada ketika ini Tuhan untuk permohonan yang kami pohon Tuhan untuk daripada badan-badan tertentu Tuhan, kami serahkan dalam tangan-Mu Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar setiap peralatan dan kelengkapan yang kami pohon Tuhan, yang kami minta untuk digunakan Tuhan di gereja BMCC Tuhan, begitu juga untuk pelayanan misi Tuhan, untuk membesarkan dan memperluaskan kerajaan-Mu Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami berdoa pada saat ini Tuhan, agar Engkau mengurapi Tuhan setiap peralatan dan kelengkapan BAMCC Tuhan dengan baik Tuhan Yesus. Kami mohon juga Tuhan agar setiap peralatan dan kelengkapan yang kami gunakan Tuhan, biarpun ia nampak mudah Tuhan, tetapi sebenarnya Tuhan Engkau tahu Tuhan betapa struggle Tuhan, tim-tim media, tim-tim praise and worship di belakang Tuhan, tabir Tuhan melakukannya Tuhan untuk memberikan yang terbaik buat Engkau Tuhan. Kami percaya Tuhan Engkau akan terus membantu dan menolong tim-tim ini Tuhan untuk terus membuat yang terbaik Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami berdoa juga Tuhan buat peralatan dan kelengkapan gereja BMCC Tuhan, walaupun pada ketika kami tiada di gereja Tuhan, bukan pada waktu kebaktian Tuhan, kami berdoa Tuhan ruangan gereja yang kami tinggalkan Tuhan pada ketika kami bekerja Tuhan, ataupun kami di rumah Tuhan, kami berdoa Tuhan agar Engkau terus menjaga BMCC Tuhan, peralatannya Tuhan dengan baik Tuhan Yesus. Haleluya Tuhan, kami berdoa juga Tuhan agar Engkau terus memagari Tuhan BMCC Tuhan dengan baik Tuhan Yesus. Engkau hantar malaikat Engkau Tuhan untuk menjaganya Tuhan Yesus. Kerana Engkau Tuhan adalah Allah yang maha tahu Tuhan. You are Elroy Tuhan, the Lord, our God who sees. Oh Tuhan, kami berdoa juga Tuhan agar Engkau terus menolong kami Tuhan, menjaga juga Tuhan laman-laman web laman-laman web BMCC Tuhan, laman-laman sosial kami Tuhan, baik Facebook, baik Instagram, baik
secara web Tuhan. Kami mohon Tuhan agar Roh Kudus-Mu datang Tuhan, menjaga juga Tuhan. Haleluya Lord Jesus. Oh Tuhan, kami berdoa juga Tuhan, dan kami patahkan segala penguasa-penguasa roh-roh jahat Tuhan yang coba mematahkan iman kami Tuhan, mematahkan semangat kami Tuhan dalam kami menyebarkan berita baik-Mu Tuhan melalui semua media-media ini Tuhan. Kami patahkan Tuhan di dalam nama Tuhan Yesus. Kami tidak izinkan Tuhan. We rebuke Lord all the evil spirit Lord yang coba untuk menerobos Tuhan bait suci-Mu Tuhan Yesus. Haleluya Lord. Oh Tuhan, ingin kami doakan juga Tuhan buat beberapa peralatan kami yang telah rosak Tuhan, beberapa hari yang lepas Tuhan Yesus. Oh Tuhan, biarpun dalam hati kami sebagai manusia biasa Tuhan, kami risau Tuhan, kami takut Tuhan, tidak tahu apa yang kami akan lakukan seterusnya Tuhan. Tetapi Tuhan, mari kami undang Roh Kudus agar Engkau terus mengangkat kami untuk terus percaya dan beriman akan Engkau Tuhan. Kami percaya Tuhan, sebab dalam firman-Mu Engkau berkata, beriman itu biarlah bersungguh-sungguh, karena apa yang kami tidak lihat itu jika kami harapkan. Kami percaya Engkau akan menggenapi setiap janji-Mu kepada kami. Haleluya Tuhan. Oh Tuhan, kami berdoa juga Tuhan, kami serahkan Tuhan segala permintaan dan permohonan kami ini Tuhan. Biarpun kami tidak bijak Tuhan dalam berkata-kata untuk menyuarakan kepada Engkau Tuhan, tetapi Engkau terlebih dahulu Tuhan tahu apa isi hati kami Tuhan dan keperluan kami Tuhan. Haleluya Tuhan. Oh Tuhan, kami naikkan segala permohonan kami, permohonan doa kami ini kepada Engkau Tuhan, karena kami percaya Tuhan, Engkau Allah yang berkuasa, Engkau yang mampu melakukan segala sesuatu Tuhan. Haleluya Tuhan. Semua ini kami serahkan di dalam satu nama yang besar, yaitu nama Tuhan Yesus, Raja kami yang hidup. Di dalam nama Tuhan kami berdoa. Amin. Shalom dan selamat petang semua. Oke, terbaik kita punya jemaat pada malam ini. Oke, Tuhan mengerti semua. Amin. Oke, saya teruskan lagi kita punya yang poin yang ketiga, yaitu cell group. Oke, terdapat banyak faedah untuk menyertai kelompok sel. Termasuklah pertama, peluang untuk mempelajari firman Tuhan dengan cara yang lebih pribadi dan interaktif. Kedua, peluang untuk membina hubungan rapat dengan orang Kristian lain. Peluang untuk berkongsi iman anda dengan orang lain. Dan keempat, peluang untuk berdoa bersama dan mendorong satu dan yang lain. Jika anda mencari cara untuk melibatkan diri lebih banyak dalam gereja dan mengembangkan iman, anda dan keluarga digalakkan untuk mempertimbangkan menyertai kelompok sel di BM Central City. Anda pasti dapat belajar lebih banyak dan sudah tentu berbagi-bagi makanan yang sedap. Jika anda berminat untuk mencari kumpulan sel di kawasan anda, anda boleh bertanya kepada pastor atau pemimpin gereja lain untuk maklumat lebih lanjut. Mazmur 133 ayat 1. Sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun. Ayat 2. Seperti minyak yang baik di atas kepala meleleh ke janggut, yang meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya. Ketiga, seperti embun gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion, sebab kesanalah Tuhan memerintahkan berkat kehidupan untuk selama-lamanya. Okey, di sini saya nak terangkan sedikit apakah maksud kelompok sel. Okey, pengertian kelompok sel berasal dari kata kelompok dan sel. Kelompok berarti kumpulan, sedangkan sel berarti bahagian dari tubuh terkecil, tetapi memiliki kehidupan dan terus-menerus berkembang dan bermultiplikasi. Dalam Alkitab, Tuhan Yesus juga menyebut gereja sebagai tubuh Kristus. Maka seperti tubuh memiliki sel sebagai bagian dari tubuh yang terkecil, tetapi terus bertumbuh.
Demikian juga kelompok sel adalah bagian dari gereja yang terkecil, tetapi dalamnya ada kehidupan, pertumbuhan, di mana terus-menerus berkembang dan bermultiplikasi. Amin. Okey. Doa. Berdoa untuk ekspansi kelompok sel di gereja. Kelompok sel adalah cara yang berkesan untuk menjangkau orang-orang dengan Injil dan membangun tubuh Kristus. Berdoa agar Tuhan mengirimkan pekerja ke ladang penuai. Tuhan akan membangkitkan pemimpin yang bersemangat untuk menjangkau orang-orang dengan Injil dan yang dilengkapi untuk memimpin kelompok sel. Ketiga, berdoa agar Tuhan memberi kita hikmat apabila merencanakan dan melancarkan kelompok sel baru. Mohon agar Tuhan menyediakan kita dengan sumber daya yang diperlukan untuk berjaya dalam pelayanan kelompok sel. Poin keempat, berdoa agar Tuhan memberkati kelompok sel dengan pertumbuhan sehingga menarik orang kepada kasih dan kebenaran Tuhan melalui kelompok sel di BEM Central City. Dan terakhir, 5. Berdoa agar Tuhan menggunakan kelompok sel untuk menjadikan murid dari semua bangsa dan mohon Tuhan memberdayakan setiap anggota sel untuk membagikan Injil kepada orang lain dan membantu mereka bertumbuh dalam iman mereka. Boleh ya? Okey, saya berikan doa dan mengaminkan. Okey, haleluya, haleluya, haleluya. Bapa kami yang di syurga, Yesus Kristus, anak tunggal Allah yang berkuasa, terpujilah Engkau Tuhan. Kami mengucap syukur di atas kebaikan Engkau kepada kami, yang menjaga kami, memberi nafas kehidupan kepada kami, dan kami juga berdoa Tuhan pada malam ini di dalam mesbah doa BEM City, agar Engkau jamah setiap hati kami apabila kami bersama-sama saudara seiman kami di dalam kelompok sel, sama ada di gereja atau di rumah jemaat-Mu. Kami percaya Engkau hadir bersama-sama kami, karena dengan mengadakan kelompok sel, ianya adalah cara yang paling berkesan untuk menjangkau orang-orang seperti kami dengan Injil dan membangun dalam tubuh Kristus. Juga mengajar kami agar bersukacita dalam pengharapan, sabar dalam kesesakan, dan bertekun dalam doa. Kami juga berdoa Tuhan agar Engkau mengirimkan pekerja ke ladang penuai, di mana Engkau akan membangkitkan pemimpin yang bersemangat untuk menjangkau orang-orang dengan Injil dan dilengkapi dengan memimpin kelompok sel, memberi hikmat di dalam merencanakan dan melancarkan kelompok sel yang baru. Memimpin kami mengikut firman-Mu. Kami juga mohon agar Engkau menyediakan bagi kami akan sumber yang diperlukan bagi menjayakan dalam pelayanan kelompok sel. Kami berdoa agar Tuhan memberkati kelompok sel kami yang sedia ada, memberi kami pertumbuhan agar dapat menarik orang-orang kepada kasih dan kebenaran Tuhan melalui kelompok sel kami di BEM Central City. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Kami mohon Tuhan agar di dalam kelompok sel kami juga percaya Engkau pergunakan kelompok sel untuk menjadikan murid dari semua bangsa, berkongsi firman-Mu agar dapat membantu sama ada kami, mereka agar terus bertumbuh dalam iman. Kami percaya Tuhan, Engkau perdengarkan doa kami pada malam hari ini. Kerana di dalam kelompok sel kami boleh bersatu, berdoa bersama-sama dan juga mengeratkan persaudaraan sesama kami, menyatukan kami dan mengajar kami agar takut akan Engkau. Oh haleluya. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, diselamat kami dalam doa dan mengucapkan penuh kesyukuran. Amin. Salam, selamat malam. Okey, untuk doa yang keempat, bahan doa yang keempat, menjadi jemaat yang berkomitmen. Komitmen adalah aspek penting dalam kehidupan Kristen. Anggota gereja yang berkomitmen adalah seseorang yang berbicara kebenaran dengan kasih kepada jemaat yang lain, membantu orang lain menjauhi kesalahan, mendorong orang lain dalam kesucian dan sukacita. Hadir dalam pertemuan gereja, tunduk kepada Tuhan, aktif terlibat dalam pekerjaan Tuhan, menggunakan talenta dan bakat mereka serta merespon terhadap panggilan Tuhan. Berkomitmen pada gereja lebih dari sekadar menghadiri ibadah. Ini memerlukan tunduk kepada Tuhan dan aktif terlibat dalam pekerjaan Tuhan. Kita harus membangun orang-orang yang berdedikasi pada tujuan Tuhan dengan hidup dalam kehidupan mereka. Dengan bergabung dengan gereja, Anda membuat komitmen Anda terlihat bagi Kristus dan umatnya.
Okay, kita tengok dalam Amsal 16 ayat 3. Serahkanlah perbuatanmu kepada Tuhan, maka terlaksanalah segala rencanamu. Okay, ini bahan doa kita pada malam ini untuk perkara yang keempat, berdoa untuk jemaat BEMCC pada hari ini. Berterima kasih kepada Tuhan atas komitmen mereka terhadap gereja dan terhadap umatnya. Berdoa agar Tuhan terus memberkati mereka dengan kasih untuk firman-Mu, semangat untuk menyembah dan hati untuk melayani. Berdoa agar Tuhan memberi mereka kekuatan untuk bertahan melalui masa-masa sukar, hikmat untuk mengetahui cara melayani Tuhan dengan sebaik-baiknya dan keberanian untuk berdiri teguh untuk apa yang benar. Mari berdoa agar Tuhan menggunakan mereka untuk membuat perbezaan di tempat mereka bekerja, membawa harapan bagi orang-orang yang putus asa dan mengasihi orang lain seperti yang telah Engkau mengasihi mereka. Berdoa agar Tuhan akan memberkati keperluan pribadi dan keluarga mereka seperti kesihatan, keuangan, perhubungan dan kesihatan. Okey, untuk bahan doa yang keempat ni berdoa. Mari kita berdoa, saya akan mengambilkan doa kita. Haleluya Tuhan, Bapa kami yang ada di dalam surga, Bapa yang kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Malam ini Tuhan kami membawa bahan doa kami yang keempat Tuhan, yaitu membawa jemaat kami untuk sentiasa berkomitmen dengan Engkau Tuhan, terutamanya gereja di BM Central City Tuhan, ke dalam tangan-Mu Tuhan. Kau berkatilah kami Tuhan, Kau berikan kuatkan iman kami Tuhan agar kami terus bertumbuh dalam Engkau Tuhan, agar iman kami Tuhan terus kuat dalam Engkau Tuhan, dalam memuji dan menyembah Engkau Tuhan. Engkau berikan kami kekuatan Tuhan dan semangat yang kental Tuhan untuk terus melayani Engkau Tuhan dengan segenap hati kami Tuhan. Kami berdoa Tuhan Engkau memberikan kami kekuatan dalam menghadapi masa-masa sukar kami Tuhan, baik dalam kehidupan kami Tuhan, dalam pelayanan pekerjaan kami Tuhan, dalam rumah tangga kami Tuhan, dalam kehidupan sehari-hari kami Tuhan. Kami berdoa Tuhan agar kami dapat menghadapinya dengan tabah dan sabar Tuhan, kerana kami percaya Engkau Tuhan sentiasa menolong kami dalam segala kesusahan yang kami hadapi Tuhan, dalam segala kelemahan yang kami hadapi Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan agar Engkau memberikan kami keberanian untuk terus menyatakan Engkau sebagai Tuhan kami Tuhan dalam setiap perkara yang kami lakukan Tuhan, karena Tuhan yang setia dan tidak pernah meninggalkan kami Tuhan. Kami bersyukur Tuhan kerana Engkau sentiasa bersama kami Tuhan, mencukupkan segala keperluan harian kami Tuhan, dalam keuangan kami Tuhan, dalam kekurangan kami Tuhan, Engkau mencukupkan semuanya Tuhan, dalam pakai minum kami Tuhan, dalam kesihatan kami Tuhan, Engkau pelihara kami Tuhan, tubuh kami Tuhan, Engkau beri kesihatan yang baik kepada kami Tuhan, pulihkan kami Tuhan dari sebarang sakit-penyakit yang kami hadapi Tuhan, agar kami dapat sembuh Tuhan, kerana kami percaya Tuhan kesembuhan akan terjadi ke atas kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur Tuhan kerana Engkau sentiasa mendengar segala doa kami Tuhan, sentiasa mendengar segala masalah yang kami hadapi Tuhan. Ajari kami Tuhan untuk saling mengasihi Tuhan, untuk mempunyai hati yang lemah lembut Tuhan, dan mempunyai hati yang saling mengasihi seperti Engkau yang Maha Penyayang dan Maha Pemurah. Haleluya Tuhan, ajar kami Tuhan untuk tetap setia melayani Engkau Tuhan, setia dalam memuji dan menyembah Engkau Tuhan, walaupun kami Tuhan jauh daripadamu Tuhan, biar Engkau sentiasa mendekat dalam hati kami Tuhan, dan walaupun kami Tuhan dicubai oleh pelbagai percubaan Tuhan daripada kuasa iblis, kuasa setan yang ingin mengganggu kami Tuhan, ingin mencubai kami Tuhan, kami tetap percaya Engkau Tuhan terus mengangkat kami Tuhan untuk terus menjauhkan kami Tuhan dari segala perkara yang tidak baik dalam hidup kami Tuhan, kerana kami tahu Tuhan Engkau Tuhan yang ajaib Tuhan, Tuhan yang tidak pernah lalai untuk terus menyertai kami Tuhan. Haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan. Kami berdoa Tuhan malam ini Tuhan, biarlah kami tidur dalam kasih karunia-Mu Tuhan, Kau pelihara kami Tuhan, agar kami saling
mendorong antara satu sama lain Tuhan untuk terus hidup dalam kasih karunia-Mu Tuhan. Haleluya Yesus, terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus, ini doa kami Tuhan, walaupun sebab kekurangan Tuhan tapi kami percaya Tuhan Engkau mengetahui segala isi hati kami Tuhan. Haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Haleluya. Thank you so much untuk Brother Lawrence, Sister Sivon, Brother Johnny, dan juga Sister Puji, ya, kerana telah berdoa bersama-sama. Kita berdoa untuk perkara doa sebentar tadi. Kita tetap berdoa walaupun perkara doa tersebut kita pernah dengar, tapi tetap berdoa supaya melalui doa kita dikuatkan. Melalui persekutuan iman kita semakin teguh. Iman kita semakin kuat, tidak akan ada keraguan. Maka itu selalu ingatkan saudara mara kita, keluarga kita, di mana saja mereka berada, diberikan kesempatan, diberikan kekuatan, keyakinan untuk sentiasa memberitakan berita baik. So, hidup ini kesempatan. Kita pernah dengar lagu itu, right? So, gunalah kesempatan yang ada untuk memuliakan Tuhan. There are always time-nya, mesti ada time. Sewaktu saya berada di Pulau Pinang, selama 5 hari, tidak pernah saya tidak berkhotbah lah orang katakan. Because I want all my cousins to love God. That's my intention. So, because my family bukan semuanya kita kata apa, there's no perfect. But we are towards perfect. You see? So, there's always opportunity. So, sewaktu saya berada di sana, I'm so blessed because I've been treated as a king. So I have to treat all my cousins like my lovely cousins. So I always share, saya selalu kongsikan kebaikan Tuhan dalam kereta lah, di mana saja, even my aunties and uncles. I never stop to say the goodness of God. So saya encourage setiap kita, kalau kita ada keluarga kita, saudara mara kita, kawan-kawan kita, mungkin kita sukar untuk berkhotbah melalui firman Tuhan, tapi kesaksian hidup kita tu kan sudah cukup berkhotbah tu. Kesaksian hidup kita tu kalau orang lihat, wah, ini orang berbeza, right? So, I've learned a lot of things dekat Penang. Okay? So, mungkin saya boleh kongsikan satu saja daripada banyak itu. Tidak perlu kita menjadi pengkhotbah, tetapi kesaksian hidup kita tu sudah boleh cukup mengkhotbahkan kebaikan Tuhan. You see? That's very, very true. The way we speak, the way we think, the way we act. So, semua itu adalah mencerminkan identiti Kristus. I know it's very hard, but always seek God. Selalu cari Tuhan. Kita perlukan Roh Kudus untuk pimpin. So, daripada mula, kita dibantu oleh Bang Roland untuk pimpin doa pembukaan, dan Sister Leslie yang telah kongsikan firman Tuhan, dan juga pendoa-pendoa hebat. Kita sudah selesai, tapi doa itu tidak selesai. Sentiasa berdoa. Dalam firman Tuhan berkata, right? Tetaplah berdoa. Senantiasa bersukacita. Kalau Anda masih ingat dalam 2 Tesalonika. Okay? Mari kita berdoa. Haleluya. Bapa kami yang di syurga, kami bersyukur. Engkau adalah sumber kekuatan kami. Engkau adalah sumber kesehatan kami. Engkau juga sumber penghiburan kami. Dalam apa jua kami lalui, kami akan tetap ingat Engkaulah sumber kami. Walaupun secara fizikal kami perlukan seseorang, kami perlukan kepakaran, tetapi izinkan Tuhan ingatkan kami supaya Engkau pertama dahulu kami ingat. Kerana Tuhan Engkau Maha Penyembuh. Engkau memenuhi segala keperluan kami. Malah Engkau juga melimpahkan segala keperluan kami. Malah Engkau juga memimpin kami supaya menjadi suatu petunjuk ataupun guidance untuk orang-orang ataupun komuniti sekeliling kami, Bapak. Kami mendeklarasi ya Tuhan, kami adalah terang dan garam Engkau. Di mana orang sesat, orang yang perlu mencari Engkau, mereka akan mencari orang yang tepat, yaitu terang-Mu. Bagi mereka yang dahaga ya Tuhan, yang ingin lebih, mau lebih, mereka akan mencari garam tersebut, Bapa. Kami percaya ya Tuhan, firman-Mu hidup, firman-Mu aktif. Engkau mengajari kami ya Tuhan untuk tinggal dalam firman-Mu. Dan firman-Mu akan sentiasa tinggal dalam hidup kami. Apa kami mau ya Tuhan, berikan kami
kekuatan untuk merenung firman-Mu. Berikan kami pengertian untuk mengerti firman-Mu. Sukar untuk kami memahami sekadar membaca, tapi kami perlu mengerti isi hati Engkau ya Tuhan. Karena kami percaya Tuhan, kata-kata-Mu memberi visi dan misi yang sungguh sempurna. Masa depan kami dalam rancangan-Mu. Kehidupan kekeluargaan kami dalam rancangan-Mu. Dalam perniagaan kami dalam rancangan-Mu. Dalam pendidikan kami dalam rancangan-Mu Tuhan. Itu semua sudah tertulis dalam firman-Mu. Kami serahkan hidup kami Tuhan, setiap kami. Dalam hidup kami Tuhan ke tangan Engkau. Karena kami percaya Tuhan, sehingga hari kami syukur hidup kami adalah biji mata-Mu. Ajari kami, Kau akan menghantar orang-orang yang tepat, supaya Tuhan kami turut kuat dalam iman kami, teguh dalam iman kami, pendengaran kami semakin diasah, penglihatan kami, visi kami semakin jauh dan semakin luas. Engkau akan expand territory kami Bapa. Kami akan menjangkau banyak lagi jiwa-jiwa, mungkin bukan hanya sekadar berkhotbah atau memperkongsi kebaikan Engkau, tapi melalui kesaksian hidup kami ya Tuhan, itu sudah cukup untuk kami menyampaikan berita baik Engkau Bapa. Tuhan, kami telah mendengar buah Roh-Mu. Ajari kami Tuhan untuk mengingatkan kembalikan kami ke posisi tersebut, supaya kami tidak akan jatuh daripada kelemahan ataupun rancangan iblis. Tuhan, kami percaya hidup kami akan sentiasa menjadi impak untuk komuniti ya Tuhan. Di mana saya kami berada, kata-kata kami mendorong, kata-kata kami menguatkan sesatu sama yang lain, malah ide-ide kami akan membuka lagi banyak ruangan yang tidak pernah diceburi ya Tuhan. Kami percaya ya Tuhan, kami memiliki minda yang kreatif, kami memiliki minda yang sangat aktif dan proaktif Bapa. Kami akan melakukan lebih. Karena kami percaya Tuhan, tidak ada limit dalam Engkau. Terima kasih Bapa. Kami juga berdoa setiap kami sihat, kami hebat. Bagi kami mungkin lemah tubuh Tuhan, ajari kami untuk sentiasa berkata-kata. Manifest ke atas tubuh ini, bahwa tubuh ini mendengar suara Engkau Bapa, mendengar suara kami. Kami percaya Tuhan, kami dikuatkan. Bagi kami yang mungkin melalui pergumulan pada saat ini Tuhan, berikan mereka roh ketenangan. Ajari mereka untuk berdiam dalam hadirat-Mu dan mendengar suara-Mu lebih daripada permasalahan. Dan kami sungguh percaya Tuhan, pasti ada jawaban. Karena Engkau-lah jalan, kebenaran, dan hidup. Maka Engkau-lah sumber yang kami harus cari. Terima kasih ya Tuhan, kami percaya Center City adalah lighthouse. Center City sudah mulai expand. Banyak orang akan dengar segala perkembangan dalam gereja ini Bapa. Gereja ini akan sentiasa menjadi pembangkit untuk gereja-gereja yang lain, untuk terus berkobar-kobar melayani Engkau, terus mencari wajah Engkau, terus mendorong jemaat mereka ya Tuhan untuk bersekutu dengan Engkau Bapa. Kami juga berdoa Tuhan, jemaat-jemaat yang pada saat ini yang mungkin kekeliruan, yang sudah mulai jauh daripada persekutuan Engkau Bapa, kami percaya sewaktu mereka berehat, sewaktu mereka berjalan, sewaktu mereka berinteraksi, Tuhan Roh Kudus-Mu bekerja. Kami sungguh percaya mereka akan kembali dan terus mendorong gereja-gereja yang ada, bukan hanya di kota Samaran, tapi di seluruh Sarawak, Borneo, Malaysia. Haleluya. Tuhan, terima kasih. Sebentar Tuhan, kami akan bersurai. Tuhan, tubuh kami akan berehat, tapi roh kami akan sentiasa memiliki hubungan yang intim dengan Kau Bapa. Kami siap untuk menerima wahyu Engkau, kami siap untuk menerima rema-Mu. Karena hidup kami ya Tuhan sentiasa setiap hari memiliki rema yang fresh, supaya kami akan tetap kuat, tetap hebat, tetap bersinar dan memuliakan Engkau Bapa. Haleluya, terima kasih ya Tuhan. Segala keperluan kami dijaga, keperluan gereja dijaga, semuanya terjaga. Terima kasih. Haleluya. Terima kasih Bapak. Di dalam nama Tuhan Yesus, bagi kita semua yang percaya, katakan amin. Amin. Thank you Center City. Thank you so much. Selesai doa kita pada petang. Ya Frankie.